Xeripiya û herçî serawext be dilê kevûn têbûn xwezara. Nî vorsê vêrvarena, nî varon nî hewa. Azmîn bî û xirabin, hor nasên mara. Roj bî û vîn dunya çû nizin şîyo ça. Ma bî sûcnî herçî kertiye mon ra. Kerd wişk dar û bir nimin dariston ma. Merdim her ca kerd beton û asfalt bira. Sêr beton û asfaltê sinî vilkina a. Afat merdim seriyên ma nigên îbret. Pûk, guecalêk, lasêr û niweşiyon dumarê ma guret. Bon lêrz bên şiyên we, nî bon monên nî mektêb. Eyg mêr kom emir xura vêrtêb. Bêrên hima erê nibû ma xeletê re agir. Her cad semêt sibay qijon xwe daron rwenir. Wa ku yev ko, dew, bajar û bir. Qey ternon ma zî wa gerdûnê tîyo ca bibir.